Yo voy a disparar así. Como no digo nada. ¿Puedo disparar así? Pam, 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 pam. ¡Preparado! ¡Preparado! Espérate. Ropa daltónica total. Bellísimo. Y ahora que llega el otoño, me he visto como una loca, coño. La, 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 la. Y ahora que llega el otoño me he visto como una loca argoña. La, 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 la. Ropa daltónica total. Yo siempre voy a decir igual. ¡Vamos, toque de la muerte! Bien. Vale, vale. No. Cuidado, esquina 1. Muerto. Yo me muevo. Pero uno me da meterme el 4 y 5. ¡Ay, se cargó! Esperamos que entren, ¿vale? Corre tú ahí, juro por detrás. Mira, está un poquito desviado, pero bueno. Que paira, mira. Ok. Avanzamos un poquito. ¡Carlos! No. Cubre por atrás. ¡Irme cambio principal! Cuidado que aquí sale, ¿eh? Por la derecha va a salir, por la derecha va a salir. Por ahí no hay cristales. Abajo hay una en aquella ventana. El azul. Allí, allí.
saltar el muro. Aquí. ¿Está muerto? Carlos. A ver, que te escucha muerto. Josema, ve con él si quieres. Sí, salta. No lo sé. Por abajo están todos ellos. Vamos a rodear por aquí ahora. Cuidado con los cristales. Cuidado. ¿El de abajo es nuestro o no? ¿Tú eres nuestro? ¿Qué más? Avisa. ¿Qué más? Tócale. Tócale y se van a la base. Poneme balón. Contacto por aquí atrás, aquí. Estoy jodido. Se han medio ido. No. Vale. Por el pasillo. Cuidado, el coche viene. Cago en la puta del cargador. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding. Ahora sería la putada de darle a ellos. Vamos corriendo para ellos.
Joder, que tiene... Atado. Dame cuenta de esto, que no me vaya a decir que tengo. Bien, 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 bien. Vamos para allá, vamos para allá. Han matado a uno. Vamos, vamos. Hostia, tío, te he dado. Lo siento. ¿Estás bien? ¿Tú me has dado? Soy uniformado, ¿usted? Sí. Sí. Me han dado la gafa, tío. Exactamente, yo te he dado la ropa. ¿Cómo? Porque estás disparando para allá. Yo creo que siento que me han dado aquí a la gafa. Bueno, para nada, ¿eh? Disparando para allá, estás disparando. ¡Médico! Hijos de puta son los médicos dentro del equipo. ¡Médico! ¡Venga, aburrido! ¡Estamos aquí, aburrido! Nos ha ignorado aquel que va corriendo para allá. Gracias.